די פרומע קאץ פון יצחק לייבוש פרץ. דרײַ זינג-פייגעלעך זענען געווען אין איין הויז. און אלע דרײַ, איינס נאכן צווייטן, האט די קאץ צורעכט געמאכט. עס איז נישט געווען קיין פשוטע קאץ, נאר אן אמת אמת פרומע נשמה. צען מאל א טאג האט זי זיך געוואשן. און געגעסן האט זי שטיל, ערגעץ אין א זייט, אין א ווינקעלע. א גאנצן טאג האט זי איבערגעביסן עפעס מילכיגס, און ערשט אז די נאכט איז צוגעפאלן האט זי געגעסן פלייש. כשר מויזן פלייש. און נישט געכאפט און געשלינגען ווי פרעסערס טוהן, נאר בנעימות'דיג, שפילנדיג. זאל דאס מייזל לעבן נאך א רגע. נאך א רגע זאל עס אביסל ארומטאנצן, ווידער זאגן. א פרומע קאץ כאפט נישט. אַז מע האָט אין הױז אַרײַן דעם ערשטן זינגפֿױגל געבראַכט, האָט זי אױף דעם באַלד רחמנות געקראָגן. אַזאַ שײנס, זיפֿצט זי, אַזאַ קלײן פֿײגעלע זאָל קײן עולם-הבא נישט האָבן. און עס קען קײן עולם-הבא נישט האָבן, איז זיכער די קאַץ. ערשטנס, אַז מע האָט עס אַרײַנגעזעצט אין אַ שטאַק, איז עס אַ חיה רעה. כאָטש אַ יונג, זיס און פֿײַן פֿייגעלע. מסתּמא האַלט עס שוין מער פֿון דינאַמיט, ווי פֿון שולחן-ערוך. און צווייטנס, דאָס זינגען אַליין, דאָס אויסגעלאסענע זינגען, דאס פייפן, דאס קוקן אן דרך ארץ אין הימל אריין. צי איז אמאל א קאץ אין א שטאק געזעסן? צי האט אמאל א קאץ אזוי געפייפט? און א שאד, וויינט דאס הארץ אין דער פרומער קאץ, עס איז דאך א לעבעדיגע זאך, א טייערע נשמה, און וואס מער עס לעבט אלץ מער זינדיגט עס, אלץ גרעסער וועט זיין די שטראף. הא. און א הייליג פייער האט זיך אנגעצינדן אין דער קאץ. און זי איז אַרויפֿגעשפּרונגען אויפֿן טיש, וווּ די שטײַג מיטן זינגפֿייגעלע איז געשטאַנען, און עס פֿליִען שוין פֿעדערן אין צימער. מע האָט די קאַץ געשלאָגן. זי האָט פֿרום געמיאַוטשעט. מער וועט זי נישט זינדיגן. מע האָט זי געשלאָגן, פֿאַרשטייט די פֿרומע קאַץ, ווײַל אויפֿן טישטעך זענען געבליבן פֿלעקן פֿון בלוט. אַזאַ זאַך מוז מען טאָן גוט, שטיל און פֿרום, עס זאָל קיין פֿעדער נישט פֿליִען, קיין טראָפּן בלוט נישט פֿאַלן. און אַז מע האָט דעם צווייטן זינגפֿויגל געקויפֿט און אין הויז געלאָזט, האָט זי אים שוין שטיל און פֿײַן דערוואָרגן און מיט די פֿעדערן צוזאַמען אַראָפּגעשלינגען. מע האָט די קאַץ געשמיסן. יעצט האָט די קאַץ פֿאַרשטאַנען, אַז נישט וועגן די פֿעדערן גייט עס, נישט וועגן פֿלעקן פֿון בלוט אויפֿן טישטעך, דער סוד איז, אַז מע טאָר נישט טייטן, אַז מע דאַרף ליב האָבן, מוחל זײַן. און די קאַץ פֿילט, ווי עס וואַקסט אין איר דאָס האַרץ פֿון שׂימחה. אויס אַלטע שלעכטע צײַטן, אויס בלוט פֿאַרגיסן, רחמנות, רחמנות און נאכאמאל רחמנות. און מיט רחמנות איז זי צוגעגאנגען צום דריטן קאנאריק. האב נישט מורא, זאגט זי מיט דער ווייכסטער שטים וואס איז אמאל ארויס ביי א קאץ פון האלז. זינדיג ביסטו. נאר איך וויל דיר קיין שלעכטס נישט טון. ווייל. איך האב רחמנות אויף דיר. אפילו די שטייג וועל איך נישט עפנען. איך וועל דיך אפילו נישט אנרירן. דו שווייגסט? זייער גוט. איידער מיעסע לידער צו זינגען, איז שוין בעסער שווייגן. דו צאפלסט? נאך בעסער, צאפל, צאפל, מיין קינד. נאר נישט פאר מיר, פאר גאט צאפל, פאר זיין ליבן נאמען. איך וועל דיר העלפן צאפלען, פון מיין פרומער נשמה וועל איך אטעמען אויף דיר מיט שטילקייט, זיסקייט און פרומקייט. און די קאץ פילט ווי גוט עס איז מוחל צו זיין, און עס וואקסט דאס פרומסטע הארץ אין דער פרומסטער ווייסער קאץ. נאר דער קאנאריק קען אין דער קאצן-לופט נישט אטעמען. עס האט אים דערשטיקט. די פרומע קאץ פון יצחק לייבוש פרץ. דריי זינגפייגעלעך זענען געווען אין איין הויז, און אלע דריי, איינס נאכן צווייטן, האט די קאץ צורעכט געמאכט. עס איז ניט געווען קיין פשוטע קאץ, נאר אן אמת אמת פרומע נשמה. צען מאל א טאג האט זי זיך געוואשן. און געגעסן האט זי שטיל, ערגעץ אין א זייט, אין א ווינקעלע. א גאנצן טאג האט זי איבערגעביסן עפעס מילכיגס, און ערשט אז די נאכט איז צוגעפאלן האט זי געגעסן פלייש. כשר מויזן פלייש. און ניט געכאפט און געשלונגען ווי פרעסערס טוען, נאר בנעימות'דיג, שפילנדיג, זאל דאס מייזל לעבן נאך א רגע. נאך א רגע זאל עס אביסל ארומטאנצן, וידוי זאגן. א פרומע קאץ כאפט ניט. אז מ'האט אין הויז אריין דעם ערשטן זינגפויגל געבראכט, האט זי אויף דעם באלד רחמנות געקראגן. אזא שיינס זיפצט זי, אז א קליין פייגעלע זאל קיין עולם הבא נישט האבן. און עס קען קיין עולם הבא ניט האבן, איז זיכער די קאץ. ערשטנס, אז מען האט עס אריינגעזעצט אין א שטייג, איז עס א חיה רעה, כאטש א יונג, זיס און פיין פייגעלע. מסתמא האלט עס שוין מער פון דינאמיט ווי פון שלחן עורך. און צווייטנס, דאס זינגען אליין, דאס אויסגעלאסענע זינגען, דאס פייפן, דאס קוקן אן דרך ארץ אין הימל אריין. צי איז אמאל א קאץ אין א שטייג געזעסן, צי האט אמאל א קאץ אזוי געפייפט? און א שאד, וויינט דאס הארץ אין דער פרומער קאץ. עס איז דאך א לעבעדיגע זאך, א טייערע נשמה. און וואס מער עס לעבט, אלץ מער זינדיגט עס, אלץ גרעסער וועט זיין די שטראף. הא! און א הייליג פייער האט זיך אנגעצונדן אין דער קאץ, און זי איז ארויפגעשפרונגען אויפן טיש וואו די שטייג מיטן זינגפייגעלע איז געשטאנען, און עס פליען שוין פעדערן אין צימער. מען האט די קאץ געשלאגן. זי האט פרום געמיאוטשעט. מער וועט זי שוין נישט זינדיגן. מען האט זי געשלאגן, פארשטייט די פרומע קאץ, ווייל אויפן טישטעך זענען געבליבן פלעקן פון בלוט. אזא זאך מוז מען טון גוט, שטיל און פרום. עס זאל קיין פעדער ניט פליען, קיין טראפן בלוט ניט פאלן. און אז מען האט דעם צווייטן זינגפויגל געקויפט און אין הויז געלאזט, האָט זי אים שױן שטיל און פֿײַן דערװאָרגן און מיט די פֿעדערן צוזאַמען אַראָפּגעשלונגען. מע האָט די קאַץ געשמיסן. איצט האָט די קאַץ פֿאַרשטאַנען, אַז ניט װעגן די פֿעדערן גײט עס, ניט װעגן פֿלעקן פֿון בלוט אױפֿן טישטעך, דער סוד איז, אַז מע טאָר ניט טײטן, אַז מע דאַרף ליב האָבן, מוחל זײַן. און די קאַץ פֿילט, װי עס װאַקסט אין איר דאָס האַרץ פֿון שׂימחה. אױס אַלטע שלעכטע צײַטן, אױס בלוט פֿאַרגיסן, רחמנות, רחמנות און נאָך אַ מאָל רחמנות! און מיט רחמנות איז זי צוגעגאַנגען צום דריטן קאַנאַריק. האָב ניט מורא, זאָגט זי מיט דער ווייכסטער שטים, וואָס איז אַ מאָל אַרויס בײַ אַ קאַץ פֿון האַלדז. זינדיק ביסטו, נאָר איך וועל דיר קיין שלעכטס ניט טאָן, ווײַל איך האָב רחמנות אויף דיר. אַפֿילו די שטײַג וועל איך ניט עפֿענען. איך וועל דיך אַפֿילו ניט אָנרירן. דו שווײַגסט? זייער גוט. איידער מיאוסע לידער צו זינגען, איז שוין בעסער שווײַגן. דו צאַפּלסט? נאָך בעסער. צאַפּל, צאַפּל, מײַן קינד. נאָר ניט פֿאַר מיר. פֿאַר גאָט צאַפּל. פֿאַר זײַן ליבן נאָמען. איך װעל דיר העלפֿן צאַפּלען. פֿון מײַן פֿרומער נשמה װעל איך אָטעמען אױף דיר מיט שטילקײט, זיסקײט און פֿרומקײט. און די קאַץ פֿילט, װי גוט עס איז מוחל צו זײַן. און עס װאַקסט דאָס פֿרומסטע האַרץ אין דער פֿרומסטער װײַסער קאַץ. נאָר דער קאַנאַריק קען אין דער קאַצן-לופֿט ניט אָטעמען. עס האָט אים דערשטיקט.